Madzulo abwino alero lachisanu ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chwaya ndi mzanga Yolene Lemponda. Koma poyamba nayi mitu yake. President Razarus Chakwela wanenetsa kuti ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika m'madera onse a mdziko lino zipitirira. Bungwe la Malawi Law Commission lati posachedwapa lipereka ndondomeko zomwe zikhazikitse lamulo loteteza anthu owulula mchitidwe wakatangale. Ndipo apolisi mchigawo chapakati agwira anthu asanu ndi mmodzi 6 powaganizira kuti akukhudzidwa ndi ziwawa zomwe zinachitika ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration ku Lilongwe. Tili ndi izi komanso zina, khalani pomwepo. Atafika pa skulu ya ukachenjede ya domasi takulandirani mu nkhani zathu. President Dr. Razarus Chakwela wanenetsa kuti ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika m'madera onse a mdziko lino zipitirira. Dr. Chakwela wati utsogoleri wake ndi wodzipereka kuonetsetsa kuti ntchito zachitukuko zikhale m'dera limodzi. Iye wanena izi ku Domasi College of Education ku Zomba atayendera ntchito zachitukuko zingapo. Nayo mtolankhani wathu Messi Zamawa ndi nkhani yonse. Atafika pa skulu ya ukachenjede ya Domasi College of Education, President Dr. Razarus Chakwela ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwela analandiridwa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi, nduna zina zaboma, akuluakulu apa skulu ya Domasi, mafumu ndi ena. Dr. Chakwela anayamba kuyendera malo osungira mabuku amakono ndi malaboratali a sayansi omwe awamanga kumene pa skulupa. Walankhula, mtsogoleri wa dziko linoyu anayamika kwambiri mzinda wa Zomba pa nkhani ya zomangamanga zomwe ati ndi zolimba ndipo zimasonyeza chifukwa cha kuoneka kwake. Iwo anathokozanso ntchito yomanga zipinda zamakonoyi yomwe ati ayigwira mwaukadaulo. Mtsogoleri wa dziko linoyu anatsimikizanso zakufunika kopereka mwayi wa ntchito kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo mu sukulu za ukachenjede monga Domasi College of Education, ponena kuti sibwino kuti adzikhala asakugwira ntchito. Mtsogoleri wa dziko linoyu wayamikiranso boma la Japan chifukwa chothandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana achitukuko. Na unena zoona ntchito za chitukuko mdziko muno ndiye zikugwirika. Ntchito za chitukuko mdziko muno zikutheka mosayang'ana chigawo komanso mosayang'ana zipani. Izi nzimene zili mu constitution yathu ya dziko lino kuti Malawi aliyense ali ndi ufulu opatsidwa chitukuko. Ndiye zomata izitukuko zizipita chigawo chimodzi zimenezo nzakale tinathetsa zimenezi. Chifukwa Malawi mdziko latonse. Ndiye ngati mukuona kuti zitukuko zoterezi nzofunika kuti tipitirize, kalembera wa mavoti ayamba mu September lamu. Osadzagwa mphaya. Pirani mkalembetse. Voti yanu mtsogolo lanu. Voti yanu mchitukuko chanu dera lanu. Ndipo ine nkutsimikizirani kuti na ntchito yobweretsa zitukuko ngati izi kuno ku Zomba ndi madera wonse mdziko muno sindingasiye ndipo sinisiya chifukwa chitukuko ndi ntchito yomwe ino mdanituma kuti tizichita. Ponjezerapo, President Chakwela walengezanso kuti wayitanidwa ku Germany komwe mwazina akakambirane nkhani zosiyanasiyana kuphatikizapo za sitima zapanyanja ya Malawi. Ndipo poyankhulapo nduna ya zamaphunziro mayi Madalitso Kambauwawilima anati maphunziro ndofunikira ndipo malo atsopanowa athandiza kulimbikitsa ophunzira kukhala ndi chidwi kulimbikira pa kolejipa.
M'mawu ake kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Ayochu Oya anatsindika kudzipereka kwa boma la Japan popitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Kutsegulira kwa malo atsopanowa pa koleji ya Domasi komanso kuperekedwa kwa sukulu ya ukachenjede ya Nalikule yomwe ili ku Lilongwe kukubwera pa nthawi yomwe boma laonjezera chiwerengero cha ophunzira omwe limatenga pa chaka ndi 26%. Rese Zamawa, MBC, Domasi. Pakadali pano President Chakwera wati boma lake ndilodzipereka kuonetsetsa kuti ntchito zachitukuko zomwe zinayima mbuyomo kuphatikiza bwalo la zamasewero la Zomba ndi chipatala cha boma cha Domasi azimalize kuti zithandize kukweza miyoyo ya wanthu. President Chakwera amayankhula izi pamene amayendera ntchito zina zachitukuko ndi msika wa Zomba. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Dr. Chakwera anayamba ndi kuyendera msika wa Zomba komwe anakumana ndi kucheza ndi anthu ochita malonda, ndipo atamva madandaulo awo anawatsimikizira kuti boma ndilodzipereka pothandiza kuti mabizinesi awo aziyenda bwino. Atatha kuyendera malowa, mtsogoleriyo anayendera bwalo la zamasewero la ndalama zokwana 15 billion kwacha. Ntchito yomwe imagwirika mwapang'ono-pang'ono yomanga bwalo lomwe lidzatenge anthu okwana 20,000. Dr. Chakwera anati ndokhutira mzomwe waona, ndipo anati ali ndi chidwi chonetsetsa kuti ntchito yomanga bwaloli ithe mwamsanga. Tifuna tione nchakuti chilichonse chimene chayambidwa kuti chithandiza Malawi chisayimire pa njira chimalizike bwinobwino komanso mwaluso labwino. Ndipo tufuna kuti ife kale timabwera kuno community ground udzonera mpira, lero sindikuidziwanso kuti ground yake ija ndi iti chifukwa zasinthika. Ameya zikoma kwambiri. Tili nchikhulupiriro kuti mzinda uno monga mwaona misewu ikusintha mayendedwe ya mkati muno, ena amanidandaulira dzuloli kuti zimene mukuchita ku Zomba chonde chitaniso kwina chifukwa kuno tsano kwakhala ngati chitsanzo. Project yomwe mtsogoleri wa dziko linoyo wakhala kufuna kuti ithe yopititsa patsogolo ntchito za umoyo ndi chipatala cha Domasi. Ndipo iwo atafika pamalopa anayendera zipinda zingapo kuphatikizapo kuchitira maoperation, kuperekera mankhwala kwa odwala ndi chipinda chochitirako amayi oyembekezera. Ntchito manga malowa inayamba mzaka zambuyomo 2012. Kumapeto a mwezi uno chipatalachi chiyamba kugwira ntchito popereka mankhwala kwa odwala osagonera pa chipatalapo. Austin Kachipeya, MBC, Zomba. Ndipo mawa President Razarus Chakwera akayendera ndi kucheza ndi anthu ochita malonda malo onse ozungulira hotela ya Rosaline Beach ndela la mfumu yaikulu Mponda mboma la Mangochi. Malinga ndi chikalata chomwe mlembi wa President ndi Cabinet watulutsa, President Chakwera akuyembekezeka kukafika ku malowo nthawi ya 8:30 mmawa. Kenako mtsogoleriyu akayenderanso kampani yopanga simenti ya Cement Product Limited yomwenso imapezeka ndela la mfumu yaikulu Mponda mbomalo. Chikalatacho chamaliza ndi kuziwitsa mtundu wa Malawi kuti President Chakwera akachezanso ndi akatswiri azamalonda ku Makokola Retreat ku Mangochi komweko. Mwambo okumbukira yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulus Chilima uchitika mawa mboma la Nchewu. Pali chiyembekezo kuti mwambowu ukachitikira pa bwalo la Nsipe Catholic mbomalo. Mtolankhani wathu Timothy Kateta akufotokoza. Mwambowu ukachitika patatha masiku pafupifupi 40 kapena kuti 40 kuchokera pomwe malemu Dr. Chilima adafa pa ngozi ya ndege m'nkhalango ya Chikangawa, pomwe anthu enanso okwana asanu ndi atatu 8 adatayanso miyoyo yawo pa 10 mwezi wathawu. Malinga ndi Joshua Valera omwe ndi msweni wawo wa malemu Dr. Chilima, mwambowu ndofunikira kwambiri ku banja mogwirizananso ndi mpingo wa Katolika komwe malemuwa adali Mkhristu okhulupirika kwambiri. Tsiku limene tidzakhala ndi misa kuyambira 9 o'clock. Tikatha pamenepo tidzapita kukayika nkhata pamanda pamene anagona m'bale wathu. Tikachoka pamene kuti tidzabwera kuno ku nyumba nkulandira chakudya
kenaka nkumabwerera aliyense kumene wachokera. Mawu ake nyakwawa yayikulu gwedeza yati ili ndi chikhulupiriro chonse kuti anthu onse omwe akafike kumwambowu akapereka ulemu waukulu kwambiri pokasunga bata komanso posakalowetsa ndale mapempherowa. Ngati mafumu tikuonetsetsa kuti kuzakhale bata monga ulutsiku la maliro kunebezo ima speech ena losingata chipani komanso fe ngati mafumu tamemezana kuti tibwere chifukwa kuti munthu iwe anali ngati mtsogoleri wathu khaliso ya chingoni ngati impi ndiye gomaniso watipempha kuti mafumu osamira lawo ndi mandazi nyakwa omwe tibwere kuti tilemekeze nawo mwambo umene wa misa. Pamene pa ife ngati mafumu silingalole kuti pakhalitsa ndale chifukwa kuti ife uno dakalirabe nkhale gomana adapenena kuti tiwonjezatso miyezi 3 kuti tilirebe maliro a mtsogoleri wathuyo ndiye silingalole kuti wina abweretsenso chisokonezo pakati pa ife ngati kuno kunsibe. Bishop Peter Adrian Chifukwa a Diocese ya Dedza ndiomwe akuyembekezeka kukatsogolera misayi. Timothy Kateta, MBC News, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. President Dr. Razarus Chakwela wanenetsa kuti ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika m'madera onse a mdziko lino zipitirira. Bungwe la Malawi Law Commission lati posachedwapa lipereka ndondomeko zomwe zikhazikitse lamulo loteteza anthu owulula mchitidwe wakatangale. Ndipo apolisi mchigawo chapakati agwira anthu 6 powaganizira kuti akukhudzidwa ndi ziwawa zomwe zinachitika ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration ku Lilongwe. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Takulandiraniso mu nkhani zathu. Magulu okwana 43 mboma la Mangochi alandira ndalama zopyola 339 miliyoni kwacha zowathandizira kupititsa patsogolo ntchito zomwe zingatukule miyoyo yawo pachuma pofuna kuchepetsa mchitidwe odalira usodzi pa nyanja ya Malawi komanso Malombe. Bungwe la Food and Agriculture Organization FAO mogwirizana ndi dziko la Malawi ndi lomwe lapereka thandizo la ndalamazi kumaguluwa. Owen Mavula wadza ndi nkhani yonse. Mchitidwe osodza mowirikiza pa nyanja ya Malawi komanso nyanja zina zomwe zili mdziko muno akuti uli ndi kuthekera kochepetsa chiwerengero cha mitundu ina ya nsomba zomwe dziko la Malawi limadalira usodzi ngati njira yopezera ndalama. Mkuloona ntchito ku nthambi ya boma yoona za usodzi Dr. Hastings Zidana akuti pali chiyembekezo choti izi zichepetsa mchitidwe opanikiza nyanja ya Malawi komanso Malombe kudzera mu usodzi. Panopo chimene tikupanga ife kuti anthu pamene adapezere zina zopanga kuti asamangodalire kupita pa nyanja komanso akhalenso ndi zina zopanga. Ndi chifukwa tikuwapatsa makobidi amene ndi ma grants onena kuti awathandize kupanganso aukadaulo ena kuti apeze chuma chawo ngati kuweta nsomba pa nyanja pamenepa komanso kukhala ndi ziweto makomo mwawo. Amorson Thomas omwendo wa pampando wa mgwirizano wa bungwe la asodzi la Fisheries Association of Lake Malombe and Upper Shire ku Mangochi ati thandizoli libweretsa kusintha pakati pa anthu omwe akhala akudalira usodzi pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndalama zimenezi zithandiza kwakukulu kwambiri chifukwa chakuti ifeyo kwambiri kuno timadalira mnyanjamo. So nthawi zonse timangoyipanikiza nyanja imeneyi.
so kubwera kwa grant imeneyi zitithandizira kuti mwina tione ntchito zina kumtundako zimene zingapereke mpata kunyanjayo kuti mwina mwake ite kupuma bwino. ntchito ya Fisheries Resilience for Malawi project akuyigwira popititsa patsogolo ntchito yoteteza za m'madzi polimbikitsa ntchito zina zomwe zingathandize anthu pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Owen Mavula, MBC Mangochi. Apolisi mchigawo chapakati agwira anthu asanu ndi mmodzi 6 powaganizira kuti akukhudzidwa ndi ziwawa zomwe zinachitika ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration ku Lilongwe. Mneneri wa department iyi mdziko muno a Wellington Chiponde auza MBC kuti anthu ena omwe amanamizira kuti akufuna thandizo la chiphaso choyendera anagenda ofesizo komanso kuononga galimoto pambali potchinga msewu popita ku ofesi. Chief Resident Magistrate Madalitso Chimwaza wayamba wayimitsa kumva mlandu okhudza mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mere kufikira lolemba likudzali pa 22 Julayi. Woyimira banja la Abushiri pa mlandu a Nelin van de Hiver lachisanu anasewera makanema awiri okamba zokhudza mlandu kenako ndikumafunsa mafunso mboni ya boma asibongere Mzinyathi kutengera ndi zomwe zinali mu makanema awiriwo. Malinga ndi a van de Hiver anasewera makanema wa mwazina pofuna kudziwa ngati mboni ya bomayi inachita kafukufuku okwanira okhudza zomwe zinali mu makanemawa. Wapona kita ndi mmodzi mwa maloya oyimira Abushiri. Kwa lero timasindikiza kwambiri pa section 6 ya extradition act pachamukumbukira mboni yawo pamene mabwera kuno kwemana kuti ife tingobwera chifukwa chimene anabwesa mboni imodzi ndichoti amafuna zango yankhapo za section 6 ya extradition act. Section 6 ya extradition act ndichamakamba kuti koti silololedwa kutumiza munthu kuziko la kunja kuti akayankhe mlandu ngati zikuoneka kuti kunjako sikukhala chilungamo, fair trial, chamati fair trial. Okay? Nde kwa lero I think timaonesa ma video kusonyeza kuti zinthu zimene zikuchitika ku South Africa ko even iye pamene amabwera ku Malawi kunoko he came out in the open pa TV kusonyeza zifukwa zimene wathawira ku South Africa ndi zifukwa zoti ku South Africa ko sakalandirako fair trial. Ndiye ngati court ndi umboni otero kuti salandira fair trial ku South Africa I think tinaonesa kuti pali zinthu ngati chipembedzo chake ECG panali anthu oti amadana naye chifukwa cha mmene amalalikira kuchalichi kwake. Zinthu za nationality, xenophobia, I think munaona video ya zokhudza xenophobia. Section 6 kumakamba zinthu zimene nazo fair trial. Ndiye tisiyamanja makhoti kuti ikaonekera zimene zozo pali guarantee yoti akalandira fair trial ku South Africa. Ndipo dziko ndi anthu malonda ndiyemwe akuyimira boma pa mlanduwu. Monga mukudziwira tikuyeneka kumaliza pa 23 tikuona ngati sitheka komanso maona kumapito kuja tinapempha bwalo kuti atiganizirebe kuti ngati kungavute tizafike mpaka tsiku lachitatu avomera kuti zimenezo zioneka koma ndithu avomereza kuti ndizotheka. Amalawi ayamba kuchita bwino posunga ndalama zawo ku banki pamene chiwerengero cha chuma chosungidwa ku mabanki chayamba kukwera. Imodzi mwa banki zomwe chiwerengerochi chakwera ndi ya NBS. Chiwerengero cha ndalama zosungidwa ku banki chakwera ndi 43% mchaka cha 2023. Zambiri mulipoti ili. Pamene kampani zambiri zachuma zikulimbikitsa ntchito zokweza chiwerengero cha anthu omwe amasungitsa ndalama zawo ku banki, mabanki ena akulimbikitsa anthu kuti azisunga ndalamazo. Pachifukwa ichi zotsatira za momwe banki ya NBS yachitira mchaka cha 2023 zasonyeza kuti ndalama zomwe anthu amakasungitsa ku banki zinaposa 500 billion kwacha. Ndipo mchakachi kampani yapanga phindu la ndalama zoposa 29 billion kwacha. Mkulu wa zachuma ku banki a Ernest Tembo ati izi zikusonyeza kuti anthu ayamba kumvetsetsa kufunika kwa kusungitsa ndalama ku banki. Azatithandiza kwambiri chifukwa mwina tikabwerera kumbuyoko pang'ono mukamaona mmene ma deposits amene timakhala nawo
timatenga ma deposits okwera mtengo amene timatenga mina kuma fund managers ndi kwina ndikotero. Koma chifukwa chokuti ma deposits achaka chatha ambiri amachoka kwa anthu ngati inu ndi ine amene ogwira ntchito ndi zimene zatithandiza kwambiri kuti tipange profit yambiri. Makamaka chifukwa cha ndingati the cost ya I'll say interest. Cost ya interest imene timapereka pa ndalama zimene timatenga kwa anthu ngati inu zimasiyana ndi zimene timatenga ku ngati ma pension funds ndena ndotero. Mmodzi mwa anthu omwe ali ndi umwini mu banki ya Brian Kampanje ati izi zikusonyeza utsogoleri wabwino pa ndondomeko za ntchito. Nyadiritsa komanso zopereka chiyembekezo kuti kampani imeneyi ikuyendetsedwa bwino, ndipo angakhale amene angalembe mabuku ayenera kuyikamo kuti kampani ngati ikuyendetsedwa bwino ndi anthu oyenera kampani imachita bwino. Muchizungu timati leadership and corporate governance. Izimene zitazoona bwino kwambiri mu NBS Bank, ndipo ndife osangalala kuti dividend imene ikuperekedwa yaperekedwa chaka chatha 14 billion, ndipo chaka chinonso kukoneka kuti kuperekedwa dividend yochulukirapo, ndipo osangalala kuti NBS ikuchita bwino ndithu. Pakadali pano kampani zambiri zikupitiriza kukhazikitsa njira zolimbikitsa kusungitsa ndalama ku banki ndi kutenga nawo gawo pa ntchito zobwereketsa ndalama. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Akuluakulu oyendetsa kanema wa Azamu ati tsopano aonjezera masewero a mpira wa miyendo pa kanemayi. Poyankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, mmodzi mwa akuluakulu a Prince Mwanamanga ati kuyambira mwezi wa Mawa akhala akuonetsa ligi ya maiko a Italy, Spain komanso masewero a muchikho cha Carabao. Pakanema wa Azamu pamapezekanso MBC TV komanso MBC 2 on the go. Tizakudziwitseni za content imene tabweretsa kumene komanso ma leagues ena ampira amene tabweretsa pa Azam TV. Tabweretsa Carabao imene tinalibe last season komanso Serie A imene tinalibe last season ndi La Liga. Tapanga zimenezi chifukwa cha zopempha za customers athu amene amafunira ndi zinthu zomwe amafuna kuti titakhala nazo pa decoder athu. Tili ndi ma series atatu pakanali panopa. Poyamba tinali ndi ma series awiri koma tinaonjezera chifukwa kuti ma customers ambiri amafuna content ambiri yoti makhala muchichewa, ndiye tinaonjezera kuti at least kanthawi kamene koko tizikhala ndi ma series okwanira kuti ma customers azikwanisa kuonera pakanthawi koseko kuyambira 6 mpaka 9. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. President Dr. Razarus Chakwela wanenetsa kuti ntchito za chitukuko zomwe zikuchitika m'madera onse a mdziko lino zipitirira. Bungwe la Malawi Law Commission lati posachedwapa lipereka ndondomeko zomwe zikhazikitse lamulo loteteza anthu owulula mchitidwe wakatangale. Ndipo apolisi mchigawo chapakati agwira anthu asanu ndi mmodzi 6 powaganizira kuti akukhudzidwa ndi ziwawa zomwe zinachitika ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration ku Lilongwe. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yolini Mponda. Tsalani bwino. Madzulo abwino kwa nonse. Nyengo tentha makhala poti masana amadambiri